Hadi. Çekiyorum, çektim. Kameraya çekiyorum. Ay. Ne tatlı kedicik bu. Ay. Ormandan çıkartalım mı yoksa kaybolabilir değil mi? Bir daha söyle, anlamadım. Ormandan çıkartalım bunu yoksa kaybolabilir ormanda. Tamam, ormana doğru yürü bakayım. Ben kediyle. Gel gidelim ormana Melek. Hayır. Sen bu şeyleri asla yerine tamam mı? Bu tehlikeli. Hadi gidelim. Kedicik buraya gelme. Ay baba. Başka bir kedi bulup onu bir tane daha çıkarmalıyız. Yoksa o da kaybolabilir. Değil mi? Evet. Kuşlar da olmayabilir. Ben okulda hayvanlara yardım ettim. Aferin. Hangi hayvanlara yardım ettin mesela? Sadece kediyi bekledim. Tamam. Ay bu şey içinde. Ya karşımıza zombiler çıkarsa burada? Çıkabilir mi? Biz burada bir tane sincap bulmuştuk değil mi? Eski zaman. Bir şey söylemek istiyor musun? İstiyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Video atmayı unutmayın. Bye bye. Başka? Bu kadar mı? Ya bu kadar ya. Tamam. Görüşürüz. Şey. Biz gezmeye devam edelim o zaman Evet. ormanı. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık. Merhaba, şimdi biz ormandayız. Kedi aramaya çıktık. Burada kaybolabilir, yoksa onları buradan çıkartmalıyız değil mi? Kesinlikle. Hadi gidelim, kuş seslerini dinleyelim biraz. Ondan sonra kedileri aramaya gidelim. Yoksa kurtlar onu tırmalabilir. Değil mi? Aa, orada bir şey gördüm. Anne, burada bir park vardı. O ileride kaldı, şu tarafta kaldı. Hadi onunla gidelim. O da oynamıyor.